Eksperiment number 1. Vaatame, kas katsealune suudab preemiat otsides labürindi läbida. Mul pole aimugi, mida sa just ütlesid. Tahan lihtsalt Bertrami lollitada. Mis? Mida? Emmal on ilmselt jälle Feng Shui tuhin peal. Mis imeline aroom see on? Kas see võib olla haruldane Stella Royal kõige maitsvam Hispaania juust? Bertramist võiks saada juustu jäljekoer. Tule minu juurde, Stella Royal. Ta leidis juustu 12,7 sekundiga üles ja sõi 2,3 sekundiga ära. Vaata Jessit Kids Zone TV-s.